Patal Konya bumung khwnatok khai bwle. Patal ni se konya phung, hani bwsa, borok bwsa buya bo. Patal Konya. Bo tamni sa tabuk chirikhogwi, bubagrano swk si sini rwkho, ang sini rwkho, hinwi sao. Nwng da ba abono? Ha? Nwng da chwrai himi swtwi rok swlai swlai mu, bono chorwi mai rok tugwi charwi dud rok kharwi chorwi lekha pora khalai. Sari kaham jotono. Tini o video ni bisingtwi ang Tipra Mothani Supremo Pradyot Kishore Debbarmano kaisa message ang rwna muchungo tei Tipra Mothani CEM, EM, MDC tei Zonal Chairman tei local onyono leader rok jotono ang kaisa kok, message rwna muchungo norokno. Tini PK madam ni bumungno lawi joto jaga meeting, misil, joto jaga o tamni bagwi norok TPF ni founder Miss PK madam ni bumungno twi norok aswk kok hamya hamya silchalaikha. TPF rok norokno tamo khlaikha, norokni tamo sekkha, sekjakkha, tei norokni tamo khoti khlaikha, aswk khe norok TPF ni founder Miss PK no bumung lawi aswk khe kok sitra khe silchalaikha. Tamo khlaikha ba norokno? Ha? Norokni tamo khoti wngkha? Thansa tamo, tamoni hin thansa norok? Ha? Tiprasa bai Tiprasa ni debate khaina bagwi de norok thansa motha swnam? Ha? Norokni video kwbangma social media viral nukha, tei Facebook, WhatsApp, YouTube o naikheno, khlokheno norokni message, kok hamya sitra samani aborokno sapung sapung daily daily nugwi tongo. O kok sitra sitra khnamani bagwi chwng tini tongwi manliya. Chwngbo kaisa norokni thani chwng message rwna bagwi tini ang ma phaikha. Uma Songkot, murkho Songkot nwng. Omotwi hai khe kok ta sadi nwng. Nini speech no bat bat chwng nai phaikha. Bwskang sakangni je kok samani abono bo soijo khlai phaikha, tabukbo nwng sitra sitra kok sao nwng. Patal Kwina Patalni achaio. Bo hani bwsa Patal Kwina bo borok ya hinwi sao. Nwng kwbwino sakha. Patal Kwina ha bisingni achaio, patalni phaio, bono hani bwsa. Nwng se hani bwsa ya. Nwng nwmani bohokni bisingtwi achainai chwrai hwnkhai. Nini o bokhrogo wansoi kisa kok sakhamung. Bujikha da? Nini talent, nini quality aswk khe hamya, nwng o swngchar phunugwi rwkha, aboni bai nono belai kheno hambai. Nini je mentality, nini hamya wansukmung tei buino buino kok silsanani abo simi se nini talent. Tei Tiprasa dophano mwthangnani, Tiprasa dophano phiyoknani abo nini thani talent kwrwi, nini thani quality kwrwi. Nwng tei PK madam no kok silsao sikok. Bo sikok wngma baino buino bo sikok hwnwi wansuk. Sabo sikok wansugwi naidi, o bokhorok bai wansugwi naidi sabo sikok. Norok se sikok, number one sikok norok se. Norokni Tipra Mothani founder Pradyot Kishore Debbarma Delhi o tamni bagwi Biplab Deb bai phlaiwi eksa khlai achugwi thang, aboni jobab chwng naio, aboni jobab ridi manno. Norok se sikok, khok khowi huijak huijagwi samung khaimani social media bai manjagwi viral wngkha. Patal Kwina norok hai butua samung khainai ya, norok hai murkho samung khainai ya. Thikha? Uma Shankar, nwng yakni bara laikha. Nwng nini bukhukno kisa narwgwi kok sadi. Bujikha da? Faltu. Tei sao nwng Tipra Mothano TPF rok vote rwi se pass khlaio hwnwi nwng sao. Nwngno saka kubui kok. TPF rok norokno vote o yasi kongsa bai vote rwma baino norok pass wngo. Sikha da, norokno chubawi, norokno help khlaiwi chwng election rwi, vote rwi norokno pass khlai rikha. Tamni bagwi pass khlai nwng saidi man? Ha tei dophani bagwi Tiprasarokni bai kok sathwng, fight khaithwng hwnwi se norokno o yasi kongsa bai vote rwi tabuk MDC, CEM, EM swnamwi norokno riho. Nwng sao tei TPF pasta jaga candidate rwkha, borok tamni chwngno pass khai, chwngno kwplai khaiwi borok tamni kwplai wngmiya, fail wng hwnwi samani. Aboni answer, aboni jobab ang tabuk rwno. Khwnadi kaham khe, o khunjur khulogwi kaham khe khwnadi. Nini mental chole glak amotwi bai. TPF rok tamni bagwi fail wng? Norokno fail khaio, chwng sai mano. Norok kaisa phano je TPF ni candidate tongnai jaga, norokni Tipra Mothani je supporter kaisa phano election vote riya. Saidi mankha, norokni hingsa grina tongma bai, norok TPF no kaisa phano vote riya, aboni bagwino fail wngo. Faltu. Norokni joto jaga misil meeting wngkhai, through TPF ni founder, TPF rokno hamya sanani aboni norokni thansa, norokni Greater Tipraland ni demand borok thangkha, ha? Tabuk khai patal tatal abono simi sanani bagwi na norokni thansa, thansa motha tamni bagwi swnamba norok? Ha? मैं आज एक सवाल पूछना चाहती हूँ प्रद्युत जी को। आप तो समझदार वाला है ना? आप तिपरा मोथा का सुप्रीमो है, इसीलिए आप सब लोगों को कंट्रोल कर सकती है। इसीलिए आपको रिक्वेस्ट करता हूँ, जो मीटिंग हर जगह पे आपका जो MDC, CEM, zonal chairman हो, सभी लोगों ने टीपीएफ के president miss PK Jamatia के ऊपर गंदी गंदी बात करता है, उसको बंद करना होगा, उसको रोकना होगा। ये सब बकवास नहीं चलेगा। क्या आपने एमडीसी मूर्ख शंकर और एमडीसी सौदागर कलय और अनिमेश और रंजीत, उनको ये सब बोलने के लिए कहा? हाँ? क्या है थानसा? ये थानसा, थानसा की बात है? हम लोग बहुत सहन चुका हूँ और नहीं सहेंगे। आप लोग समझो, समझ लो। क्या आपने उन लोगों, जो उमा शंकर ने उस 10 तारीख में जो स्पीच रखा, वहाँ पे तो उनका चेहरे पे दारू पी के स्पीच बार करने जैसा मेरे ख्याल से लगता है, वो जरूर दारू पिया होगा। क्या आपने दारू पीने के लिए पैसा दिया? क्या आपने वाक वाहन दिया ऐसा बार करने के लिए? हाँ? तिपरासा को कमजोर मत समझो। आप लोगों का मुंह पे जो आएगा वो बोल सकते हैं, ऐसा सोचता है ना? हम लोग भी बोलने के लिए मुंह है, हम भी बोल सकती हूँ आपके ऊपर, तुम्हारे जो लीडर के ऊपर हम भी बोल सकती हूँ, लेकिन हम लोग थानसा चाहिए, लेकिन हम लोग ये तिपरा जमीन को अच्छे तरह से देखने के लिए हम लोग भी आपको साथ देने के लिए सोचता हूँ। हर जगह पे, हर मीटिंग पे स्पीच रखा तो सिर्फ CPF के ऊपर बकता है कुत्ता की जैसे। तुम्हारी जो MDC, CEM, zonal chairman, ये सब गंदी गंदी बात करने का उसको रोको, उसको स्टॉप करो, नहीं तो हम लोग चुप बैठने वाला नहीं है। क्या है ये? आपका ग्रेटर तिपरालैंड डिमांड कहाँ गया? आपका एनआरसी कहाँ गया? एनआरसी को कॉम्प्रोमाइज करके, ग्रेटर तिपरालैंड मांग करके, ग्रेटर तिपरालैंड नाम लेके गंदे राजनीति करने के लिए ये थानसा मोथा क्या? हाँ? तिपरासा को डिवाइड करने के लिए थानसा मोथा क्या? और ये थानसा मोथा सिर्फ पाताल कन्या के ऊपर गंदे गंदे बात करने के लिए किया? हिम्मत है तो इलीगल माइग्रेंट के खिलाफ आवाज उठाओ। हिम्मत है तो त्रिपुरा में जल्द से जल्द एनआरसी अपडेट करने के लिए आवाज उठाओ। हिम्मत है तो बांग्लादेशी गो बैक, ये स्लोगन उठाओ, नहीं तो चुप बैठो, हम लोग करेगा सब कुछ। ये बार कह के मैं